Comment like-ona na·simangna anga uiatna gita kusi ong·bea. Na·simang nikangna gita man·gen aro na·simang re·bana gita man·aigen. Ia gitalgipa video-na na·simang sakantiko anga rimchaksona gita kusi ong·bea. Na·simangna uiatanirangba donga. Uni gimin na·simangna uiatna hai an·ching video-ko niangna skang tarie ma·sie ra·chengna. Na·simang Tura gita re·bagenchimode, na·simang Damalgreko napana nanggen. Damalgreko napae na·simang ia Garobadha gita re·bana gita man·gen. Ba na·simang ia Ajongpara gitaba re·bana gita man·aigen. Da·ode ia Betasingona jedakeba Garobadha gita re·bagenchimoba re·bana nanggen aro ia Damalgre gita re·anggenchimoba Betasingona re·bana gita nanggen. Betasingona re·bae da·ode ia Betasing bajar badiming na·simang tinali donga. Uno napna gita nanggen jakrako. Jakrako napangenbani da·ode uchi chalaliko nikigen, chalali tongtong re·angode uan ong·aigenok. Chalali tongtong re·angeming na·simang ia high bridge-ko nikgen, high bridge-ko badie jakrachi napode na·simang ian Comment Lake-ko tape donako nikaigenok. Na·simang namen rongtale ma·sina gita man·aigenok. Da·ode iako sandie nie re·bana gita man·aigen. Ro·ma gital manderang Comment Lake, ia ro·ma, indiba angade Unsibakna re·baia. Sepangbatani gimin angade re·bana skaia. Iade Ampati Comment Lake ong·a. Naktile manderangde photo ka·skenjok. Suengaha. Manderangni su·suranirangko. Ia buning ga·sukgipa iade. Ia buningni bilaka, dakni biade strong-a. Aratu runade an·sengaiaba nibitana ian dakle manderangba bang·a. Bang·a manderangkon nikkujaode aro manderangkon nikna sikode re·baebo ianona an·senga dakle. Robibar salosa an·senga manderang dakle bang·a Robibarosa. Robibarle ong·jaode manderang komia. Da·sio nianjokba chingade. Jinma jinma boat ka·anggiparangde indakpile an·sengjokdemo. subscribe ka·kujagenchimode na·simang ia video-ko niksoe subscribe ka·pachina anga na·simangko mol·molna gita kusi ong·bea. Maina na·simangna gital gital video-rangko watatna gita sia, uni giminsa na·simangna iako uiatenga. Ia video-ko nisoanina sakantikon mitela.